ya ito ya Kisii bono ige process igere court. The process yo kurusie deputy governor. Process itira era. Ege kwera nibwate safaria ege kogere court ne cherigere linga chiground chiri chibekire ne katiba kyo kurusio mu governor oso mu deputy chaikira niwe. Ekere court era isane kenga chaikira niwe nerigere lina ende process yokorusio mu governor yororo ngakiyarenge. E process iso gotoka nga chiete mamincha ne process yeri yancheire in particular again tonkero tokuruka ase katiba the right to fair hearing. Iso gotoka nga mheshimiwa deputy governor o convince ye court nga tairi a fair hearing ejuna beko yeria a decision yeli to bwata ye county assembly na senate egere toira na stwarenge eise gotoka nge court ya isanekire whatever decision ye court ye korwa either egotebanga neisanegete bune assembly na senate ba tebire mbaisanegete gose mbaisanegeti eise gotoka mbaisanegeti igo bagotinyia ebintu byonse bya kolirwe governor deputy governor ira nemeremu baise goisanika nga gasi yimbu ya koretwe na bakubeke stamp yabo nga baisanekirenge process ne ground byonse mbisanekirie egere umugabana mu deputy governor arusiko abwo high court eise gotokonde naro teisanegeti neki high court ye guchigoteba nabwateri bagana ende yokogende court of appeal naro court of appeal nere rigere ringa high court nga kiyarigere tiegente yanchirane ose ekane nga high court ta collective ya so esafari yokorusio mu deputy governor ukisi teraera abaswahili bagotera nga safari bado. And therefore, a process yoko replace omo governor or rather mo deputy governor ijingare akekare tera ansa egekora li orders inchiro cheko tenenia kiregento egere high court yerigere process ne ground gose nchi akola tabuya ekere a process yoko Rusia deputy governor ya elire court na lio bono order ya court ego chakoba served as IBC imanya go declare libaga lie account lie ese county yo ngali mirmonero ya tokire bono iga nturai kabu eise gotoka nga court twakolire nga process ya court ye koera egentiki koirwa IBC ntojo tumanye go set by that time egentiki ikorro omo chairman naro wa IBC go setayo ekora no mo chairman wa IBC or suppose ko gazette libaga as county ya Kisii go se county leonsi governor go se deputy governor rusigo kenege ntokeligere tyo ma chairman bwe IBC bweka talibinto binde ntwa kora machike kerona bwate problem as a county assembly ya Nyamira nominated MCA one Michel Kemto Moyo abwete kinanga nero cholire kobo mo MCA lakini yo getalirete igarenga ko enda nga IBC teyo and therefore tegotanga santwa genete kotini toga chenchiri chikerio nga IBC egasi gukora till substantive igego kolega si procedural onyeteyo ikotoda na isaine tingomanya gusuri chikerio to achieve ndi kolega si aseke but igego kobetereria onye a county government ya Nyami ya Kisii itagete ko benefit
kurwa se ode yetwaro setie ya Nyamira County Assembly gwetera sekina kia Michelle Omoyo igo baragende kotini na barabaye warders unatwaye tugari Nyamira so safari bado nentambe nturaika so replace a deputy governor. Kisii County tell you without a deputy governor. I want you to get me clear. Egekogera a process yokorusia deputy governor teraera igonye teraera umu deputy governor no bisiale until the process ye yaelire so igoto baisiko ansa kobeka abantu ngango chiko bali without the deputy governor. The deputy governor nero egenderete kuligereru senkorusu were gosteri korusu ekere koti ekoligereria gose umu deputy governor rusi wobisi na ende yate birenga karate ni ebintebi a decision yeriyo komurusi obisi nera yabete stayed and therefore ekerere stayed ibagandi yo ligo icholigwa until ribagari ya tokire